Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Jadi kitab Risalah Jami'ah ini adalah karangan Habib Ahmad bin Zain al-Habsyi. Beliau merupakan murid utama daripada Sayyidina al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad. Sidin mengaji kurang lebih 40 tahun lawan Imam Abdullah al-Haddad ini. Jadi orang Bahar itu lawas mengaji 40 tahun. Kita hanya setahun 2 tahun sudah salim. Dan Sidin kadada memisahi guru. Sidin mengaji lawan Imam Abdullah al-Haddad itu kurang lebih 70 kitab, mana matakan 70 biji kitab dari berbagai macam pak ilmu, fikihnya, tasawufnya, tauhidnya, nahunya, balaghahnya, semua 70 macam kitab ilmu Sidin tamatakan mengaji lawan guru Sidin Imam Abdullah al-Haddad. Sampai-sampai Imam Abdullah al-Haddad memuji Habib Ahmad bin Zain al-Habsyi ini, mengakui kealiman Sidin dalam bidang fikih. Ujar Imam Abdullah al-Haddad, kalau fikihnya itu bisa disetarakan, disejajarkan dengan Imam Syafi'i. Fikihnya. Artinya seandainya Imam Ahmad bin Zain al-Habsyi ini mau mendirikan mazhab seorang, diperkenankan oleh guru Sidin, berhak. Namun karena ketawaduan Sidin tetap berada di bawah naungan mazhab Syafi'i. Nah, kalau tasawufnya Sidin bisa disejajarkan dengan Imam Junaid al-Baghdadi. Ini pengakuan dari guru Sidin seorang. Jadi 40 tahun Sidin mengaji, belajar dengan Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad. Jadi Sidin banyak mengarang kitab. Nah, di antaranya Risalah Al-Jami'ah yang merupakan dikatakan kitab wajib dipelajari di Hadramaut sana. Hampir setiap pondok pesantren belajar kitab itu. Karena doa Sidin ini yang diharap. Jadi orang yang mempelajari kitab Risalah Jami'ah ini didoakan Sidin menjadi ahli ilmu zahir dan batin. Artinya insya Allah dapat ilmu baik syariatnya, baik hakikatnya. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Para ulama mengatakan bahwa hukum membaca Bismillahirrahmanirrahim itu ada 5. Hukum membaca Bismillahirrahmanirrahim itu ada 5. Yang pertama wajib. Sebagaimana dalam sembahyang menurut mazhab Imam kita Syafi'i. Menurut mazhab Imam kita Syafi'i. Kalau mazhab lain seperti mazhab Maliki, mazhab Hambali itu kada wajib. Sehingga kita dengar di Makkah, imam-imam Makkah itu kada membaca Bismillahirrahmanirrahim. Lalu kayak apa mun kita mazhab Syafi'i, sahkah mengikuti daripada imam yang beda mazhab lawan kita? Nah, dikatakan sah karena nang diitibar itu adalah keyakinan si imam. Nah, karena imam kita mazhab lain, nah lalu imam kita kada bismillah sesuai mazhabnya, ya sah menurut imam. Nah, adapun kita karena kita mazhab Syafi'i, kita berbismillah. Nah, berikut-ikutan sahaja. Tapi amun kita mazhab Syafi'i,
kada bismillah kada sah. Nah, sebahagian ulama itu nang ambil apik para imam-imam itu kebanyakan mereka berbismillah tapi bagamat. Nah, imam-imam Makkah nang menguasai 4 mazhab tuh, saya kira sah sembahyang mereka saya kira sah dianggap seluruh mazhab mengatakan sah sembahyang ya bismillah tapi bagamat. Nah, itu ulama yang menguasai seluruh mazhab. Kalau dahulu syarat imam Masjid Haram itu, syarat orang boleh jadi imam Masjidil Haram kalau dahulu lah itu pertama menguasai 4 mazhab. Jadi orang tuh jadi imam di Masjidil Haram itu syaratnya pertama ini harus alim menguasai 4 mazhab. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Sehingga sembahyang mereka itu sah menurut keempat mazhab tersebut. Nah, yang kedua syarat orang tuh jadi imam di Masjidil Haram, ini harus hafal Quran di luar kepala. Harus hafal Quran di luar kepala. Nah, yang ketiga syarat jadi imam Masjidil Haram itu syaratnya apa? Di samping inya hafal Quran, di samping inya menguasai 4 mazhab. Nah, yang ketiga syaratnya inya harus babine 4. Karena harus babine 4. Nah, itu udah sabujur nanti. Seperti Imam Sudais itu bini 4 sidin dan dikumpulkan sidin dalam satu rumah. Jadi bila hendak jadi imam Masjid Haram bini 4, tapi nang 2 hafal Quran. Nah, menguasai 4 mazhab. Tahu mah ini kada tahu lagi Bang mah ini syaratnya. Apakah kayak Bapak Albani? Bini 4 syaratnya. Kemudian lagi hukum berbismillah itu yang kedua mandubah disunatkan. Nah, sunat itu inda kulli dzi amrin dzi balin, ketika hendak menggawi perkara yang penting. Seperti hendak makan kan penting, bila kada makan kita bisa mati, bisa uyuh. Nah, bila kada mati uyuh. Nah, hendak sembahyang tarawih tadi, nah makan dahulu aja. Nah, berarti penting dulu makan tuh untuk memberikan kita tenaga sagan beribadat, sagan bercari, sagan apa artinya mengurusi perkara baik akhirat atau dunia. Nah, itu kan. Nah, jadi berbismillah itu sunat. Hendak makan sunat berbismillah. Hendak guring sunat berbismillah. Karena bila kada guring kita mudarat. Nah, jadi penting guring itu. Hendak menggauli bini penting berbismillah. Karena anak ini kalau jadi anak luar biasa pahalanya. Setiap tarikan nafas si anak tuh jadi pahala bagi nang abah. Setiap anak tuh beramal beribadat dapat pahala si nang abah. Jadi penting mulai awal hendak menggauli bini itu dengan niat mudahan jadi anak tuh nah penting berbismillah. Ya bismillah nih. Jadi itu mandubah ngarannya. Yang ketiga hukum membaca bismillah itu mubahah, dibolehkan. Jadi ada juga baca bismillah itu hukumnya mubah, dibolehkan. Arti dibolehkan apa? Kada berpahala. Arti dibolehkan tuh kada berpahala, wajib bila digawi berpahala, bila kada digawi berdosa. Nang kaya kita mazhab Syafi'i kada berbismillah ketika sembahyang, langsung alhamdulillahirabbil alamin. Sembahyang kita kada sah dan kita berdosa karena dihukumkan sama meninggalkan sembahyang. Nah, kalau mandubah disunatkan. Nah, disunatkan itu bila kita gawi berpahala, bila kita kada gawi kada berdosa.
Seperti kita hendak makan berbismillah berpahala, hendak guring berbismillah berpahala. Seandainya kita kada berbismillah, kita kada berdosa, kita kada berdosa. Kemudian yang ketiga mubahah. Mubah itu apa? Dibolehkan. Kita baca bismillah kah? Kada kah? Itu kada berpahala. Kita kada baca bismillah, kada berdosa. Kita membaca bismillah, kada berpahala. Contohnya di sini, indal mubahat allati la syarafa fiha. Ketika menggawe perkara mubah nang tidak ada kemuliaan. Contohnya karena klimatain min makanin ila makanin akhar. Seperti memindah satu benda dari satu tempat ke tempat yang lain. Ini sini minuman. Bismillahirrahmanirrahim. Ada mulianya nih tak? Bismillahirrahmanirrahim. Ada dengan. Jadi kalau sekedar nama alih butol dari Bismillahirrahmanirrahim. Kada ada pentingnya nih tuh. Itu kada berpahala. Seandainya kada dibaca bismillah pun kada berdosa. Itu secara zahir lah, secara zahir. Tapi kalau orang tuh kawa main hakikat, main batin, dengan inya membaca bismillah itu nang dipandangnya adalah inya kawa manggawin itu semata-mata dengan Allah, kan bismillahnya dengan nama Allah, maksudnya dengan Allah. Artinya aku nih kau mendahnina amun aku seorang kada kawa maangkat nang ini kada kawa, jangankan maangkat butul nang ini, maangkat tanganku seorang aja kada kawa bila kada dengan Allah, bila kada dengan Allah. Nah lalunya bismillah nang dipandangnya adalah ini pertolongan Allah sehingga kau maangkat butul nang ini ke sini, kau maangkat tangan, kau memindah butul dari satu tempat ke tempat, itu pahala, itu dapat pahala, tapi bukan pahala dari membaca bismillah karenanya mengangkat butul nang ini, tapi dapat pahala karenanya musyahadahnya lawan Allah. Nah musyahadahnya itu dapat pahala, dan pahala musyahadah itu lebih baik daripada ibadah kita 1000 tahun. Jadi sebenarnya bismillah itu caka orang nang pemerintahan tuh ibaratnya tuh bahasa anunya napa arti seremonialnya aja, nang ianya itu praktiknya, simbolisnya aja. Bismillah tuh simbolis nang sangat ditekankan itu oleh Nabi bahwa ketika kita berbismillah itu kita kawa musyahadah lawan Allah, bahwa kita kawa manggawi ini manggawi itu semata-mata pertolongan Allah. Bismillah. Tapi kita bicara hukumnya dahulu secara syariat. Kemudian lagi hukum bismillah itu ada makruhah. Makruh di sini disebutkan indal makruh li dzatih, ketika manggawi nang makruh bagi zatnya. Secara zat perkara itu makruh digawi. Contoh seperti guring imbas subuh, itu makruh bagi zatnya. Imbas subuh guring bagi bulan puasa nih, imbas subuh guring makruh nih tuh. Jadi waktu hendak guring imbas subuh bahasa membantat. Nah hendak guring Bismillahirrahmanirrahim itu makruh. Arti makruh apa? Digawi kada berdosa, tapi bila ditinggalkan berpahala. Arti ditinggalkan apa? Jangan dibaca bismillahnya, jangan digawi nang makruhnya. Kayak apapun jangan sampai guring. Bawa baur dahulu. Binian naik nang baharaguan malam-malam jam 2 jam 3 bangun. Mengantuk benar mata, bawa baur dahulu. Mandi kan apa kah? Bila sudah jam 6 saparapat, ayo guring. Tapi bila waktu sebelum isyraq itu makruh. Jadi makruh guring beisukan itu sebelum waktu isyraq.
Bila sudah isyarak, anggap jam 6 saparapat atau jam setengah 7. Ada bapak guring, ada bapak. Nang makro tuh, nang mulai habis subuh tuh nah. Kita guring, apalagi orang bewirid kita guring. Nah, jadi diariti, ditahani. Jangankan guringnya, membaca bismillah aja tuh hendak guring membantat itu makruh. Apalagi guringnya, membaca bismillah tuh baik kalau berzikir, ya tuh makruh. Kan daripada kada baiknya guring tuh nah, kada baiknya guring beisukan toh. Jangankan guringnya, membaca bismillah aja ketika hendak guring beisukan itu makruh. Apalagi guringnya. Dan kada baik guring habis subuh nih toh. Yurisul faqra, membawa kepada kefakiran, membawa kepada kemiskinan, membawa kepada dicabut keberkahan rezeki. Rezeki itu dicabut berkahnya. Kemudian lagi guring nang makruh juga imba asar. Inilah di saat nang kalau kita normal tuh, amun kita garing, amun kita nang kadang-kadang karena kauyuhan awak tiba-tiba tak guringan ya. Kan seharian misalnya ada gawian nang kada kau dihindari, sekalinya datang ke rumah imba asar tak guringan tuh lain kisah nih toh. Guring imba asar itu makruh. Bebismillah makruh juga. Apalagi guringnya ya, dia berduhara ngarannya toh. Imba asar bismillahirrahmanirrahim, bismikallahumma bismika amot ya misalnya. Makruh nih toh. Ada pahala ada bismillah nih toh. Apalagi guringnya. Dan itu membawa kepada gila. Guring imba asar itu membawa kepada gila. Bila kada gila bisa lali Tuhannya. Bila kada lali kada ingatan. Nah, bila orang tuh marutinakan guring habis asar bisa gila, bisa lali, bisa kada ingatan. Kemudian lagi guring makruh tuh nih guring na makruh imbah maghrib sebelum isya. Nah itu gawian orang-orang Yahudi. Gawian orang-orang Yahudi. Nah man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum, siapa menyerupai satu kaum dia termasuk bagian kaum itu. Bila gawian kita tuh menyerupai orang kafir, dikhawatirkan karena kita mati dalam keadaan kafir. Naudzubillah. Jadi guring mbah maghrib belum bisa, nah itu makruh karena itu menyerupai gawian orang-orang Yahudi. Kemudian lagi hukum membaca bismillah itu muharramah, haram. Inda fi'lil ma'siyah, ketika menggawi maksiat. Kezina, seperti berzina. Bismillahirrahmanirrahim, berzinai lagi. Nambahi dosa itu. Menambahi dosa. Apalagi ujar Allah Ta'ala, siapa ingat lawan diaku ketika maksiat, maka aku ingat lawan inya dengan murkaku, dengan marah. Wasariqah, seperti mencuri, hendak mencuntan, hendak mengambil duit kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, apalagi duit perguruan, makinnya. Wa ghairiha, dan selainnya. Nah jadi hukum membaca bismillah itu mengatakan ada 5. Pertama ada nang wajib, ada nang sunat, ada nang mubah, ada nang makruh, ada nang haram. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah Rabbil Alamin,
Tuhan semesta alam. Hamdan akan sebagai puji, yuwafi ni'amahu yang menyamai, yuwafi ayyusawi menyamai, ni'amahu akan nikmat-nikmat Allah. Wa yukafi'u dan membetuli itu puji, mazidahu akan tambahan nikmat Allah. Nah, di sini musannif mengisyaratkan kepada kita kalau kita hendak nikmat itu tetap kada hilang, bahkan bertambah, kita harus banyak-banyak memuji Allah, banyak-banyak bersyukur atas nikmat yang Allah berikan lawan kita. Bersyukur lawan Allah itu ada tingkatan-tingkatannya. Nang paling rendah tingkatan syukur itulah, nang paling rendah tingkatan syukur tuh, kita ingat lawan orang nang memberi kita nikmat. Nah, inilah isyarat daripada kita memuji lawan Allah nih. Nah, artinya Nabi mengajarkan kita bila kita bila hendak makan kita bismillahirrahmanirrahim, tuntung makan alhamdulillah. Ya kalau hendak guring bismillahirrahmanirrahim, pas mau guring alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur. Hendak masuk WC bismillah Allahumma inna a'udzubika minal khubuthi wal khaba'its. Kemudian kita membuang kotoran apa-apa nang kada baik di awak, keluar pada WC alhamdulillahilladzi azhaba 'annil adza wa afani. Itu isyarat sekira kita ingat lawan Allah nang banyak memberi kita nikmat. Ingat lawan Allah tuh syukur sudah. Ingat lawan Allah tuh. Jadi lalu diajarkan oleh Nabi secara simbolis, kita ini banyak-banyak mengucap alhamdulillah. Banyak-banyak menyebut Allah dengan mengucap alhamdulillah. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah yang telah memberi aku nikmat. Apa nikmat apa? Nang imbah makan, nang imbah guring, nang imbah macam-macam. Amun Nabi, amun Rasulullah tuh malah jari kita tuh amun orang yang mengerti bahasa Arab nyaman mahayati. Tapi bila kita kada mengerti bahasa Arab, kita kada hafal napa yang diajarkan Nabi, cukup alhamdulillah. Nang penting hati ingat dengan Allah nang telah memberi kita nikmat, lalu kita memuji lawan Allah. Amun Rasulullah mengajari kita contoh imbah makan dah. Ujar Nabi napa? Imbah makan alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani min ghairi haulin minni wala quwwah. Alhamdulillah, segala puji milik Allah. Alladzi at'amani, yang telah memberi makani aku. Wasakani, dan telah meminumi aku. Min ghairi haulin minni wala quwwah, dari ketiadaan daya dan kekuatan daripadaku. Aku ni kada ada daya, kada ada kekuatan, kada ada usaha, tapi Allah nang mendatangkan makanan-makanan yang lawan dia. Ini syukur nih. Kayak contoh kalau kita akan tafakkur.
masalah beres nang kita makan aja tuh. Kita nih kadang merasa kada ada daya dan kekuatan kita untuk itu. Tahu-tahu bila jam makan ada di hadapan kita. Padahal proses beres itu nah sehingga menjadi nasi ini tuh nah puluhan tangan sebelum sampai ke kita. Mulai orang nang berjual bibit, mulai orang nang manaradak, orang nang bahuma, orang nang mangatam, nama nyamprut, nama ambil upah mangatam, membawa ke pabrik bani, mamabrik, kemudian lagi jadi buruh maangkut, sampai ke pasar, jual beli, tukar macam-macam, sampai ke tangan nang maharago, sampai ke tangan nang mangaut, sampai ke tangan kita nang memakan, berapa puluh tangan. Soalnya kita terpikirin itu lawan Allah tuh soalnya. Soalnya kita berpikir lawan Allah, betapa Allah ini urusan rezeki lawan kita nah sudah. Nangaran tulisannya beres itu nah sagan kita, rezeki kita ada tapa huruf sampai aja ke kita. Kayak iwak tuh di pasar tuh, iwak pada, iwak tungkol, cumi-cumi ada hundang, itu di laut andaknya nih tuh. Nang mulai menjaga akan iwak tuh bertulisan orang kasyaf melihat di iwak tuh ada tulisannya ngaran siapa nang cegeran memakannya dan selama itu siapa nang menjaga akan mulai si nang induk iwak tuh behintalu lalu memacah akhirnya napa iwak tuh dijaga oleh Tuhan sampai ganal sampai dapat nelayan nang melaut. Mun kita jangankan mencari ke laut, melihat laut aja ada nang ada suah. Ada nang melihat laut mau sudah. Sampai ke kita datang ke siput iwak napa? Iwak nila, iwak pada, nyamannya. Tahu ada aja kita mana kekuatan kita, mana daya upaya kita. Dan itu diajarkan Rasulullah. Ketika mengucap alhamdulillah, saat ini kita kada hafal dua nang itu, paling tidak kita ingat nih Allah nah. Gawian Allah nih nah. Nikmat Allah nah. Amun hafal dua nabi tadi diresapi dihayati makin nyaman. Alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani min ghairi haulin minni wala quwwah. Musyahadah itu pahalanya ganal pada ibadah 1000 tahun. Maksudnya orang-orang wali itu orang-orang wali nang ma'rifat itu mereka sampai berucap anfasuna kalayalil qadar. Nafas-nafas kami ini seperti Lailatul Qadar. Orang lain, orang awam nang tahijab lawan Tuhan tuh beribadah 1000 bulan, kami satu tarikan nafas saja. Orang wali itu satu tarikan nafas saja pahalanya lebih besar daripada kita orang awam nang tahijab lawan Tuhan nang ini beribadah 1000 bulan. Jadi bila kada hafal dua nabi, jadi semua anang diajarkan Nabi itu semuaan sebenarnya sekira kita nih dekat lawan Tuhan. Amun kawa sekira kita ini tak buka hijab lawan Tuhan. Bila mampu kita meresapi sekira kita ini kenal lawan Tuhan. Itu semuaan dua nang diajarkan Nabi. Tapi kitanya masih nang belum kawa meresapi, belum kawa menghayati apa nang diajarkan Nabi itu. Kayak tadi masalah makan aja tuh nah. Alhamdulillahilladzi at'amani, segala puji bagi Allah nang memakani aku. Artinya nang memberi makan itu kada aku, tapi Allah. Nah di situ kita sadar betapa Allah ini betulung lawan kita. Dan itu sudah diingatkan kita waktu kita berbismillah tadi. Hendak makan, bismillahirrahmanirrahim. Dengan pertolongan Allah, aku kau makan. Aman kada Allah betulung,
jangankan mengunyah, jangankan menaguk, bahkan mengangkat tangan aja kita kada kawa. Mengangkat tangan aja kita kada kawa. Lihat ya, berapa banyak orang-orang yang Allah cabut kekuatannya. Ada kau mengangkat tangan lagi untuk mengambil makanan sehingga apa? Ya diimpos orang di rumah sakit. Nah, kada kau lagi aja makan, kada kau lagi. Nah, berapa aja makan kada kawa. Sehingga apa? Diimpus. Nah, namun kita nih waktu sihat kada merasa nih toh. Kada merasa akan itu. Tapi bila dicabut Tuhan, hanya merasa. Oh, tenaganya ada mengangkat, mengambil makanan ada, tapi liurnya kada ada dicabut Tuhan. Ada besalira juga. Kawa mengangkat tangan kamuntong, nah menyuap, tapi seliranya kada ada, menaguk, hendak menaguk muntah. Mun kada Tuhan betulong, ayo. Mun kada Tuhan betulong, siapa? Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Jadi syukur tu intinya apa? Maingat orang yang memberi nikmat. Kemudian kesempurnaan syukur apa? Tamamu syukrin apa? Kesempurnaan syukurnya apa? Tasarruful abdi bi jami'i ma'an amallahu alaih. Artinya menggunakannya hamba dengan seluruh nikmat yang Allah berikan lawan inya. Untuk apa nikmat itu diberi? Nah, untuk itulah digunakan nikmat yang Allah beri tadi. Misalnya kita diberi Allah harta, kita ingat Allah yang memberi kita harta nang ini. Nah, sagenang apa harta itu? Nah, sagenapa Allah menyuruh kita menggunakan harta itu? Sagenapa? Sagan kita membantu meninggikan agama Allah, untuk infak fi sabilillah, untuk berjihad di jalan Allah. Itu Allah harta. Nah, itu orangnya kesempurnaan syukur pada nikmat harta. Kita diciptakan Allah. Kita bersyukur, kita sadar kita ini dicipta oleh Allah. Nah, syukur tuh permulaan syukur sudah kita ingat bahwa yang menciptakan kita ini Allah. Kemudian kesempurnaan syukur apa? Kita gunakan untuk apa Allah menciptakan kita nih? Untuk apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadat. Itu tujuan. Jadi penciptaan kita hanya untuk beribadat. Bukan untuk mencari duit, bukan untuk mencari harta benda. Allah menciptakan kita sekira kita beribadat. Adapun yang lainnya tuh itu jaminan Allah sudah, itu dijamin oleh Allah. Masalah rezeki itu Allah yang menjamin. Yang lain-lain Allah yang menjamin asal kita manggawi napa nang disuruh. Kayak kekanakan nih peserta karantina tahfiz Quran nih. Disuruh di sini mahapali malancari Quran. Itu suruhan tugas mereka. Adapun masalah yang lain, masalah makan itu jaminan panitia. Masalah baca tapas jaminan panitia. Samuaan panitia yang menjamin. Santri-santri yang ada di sini yang ada boleh disuruh untuk khidmat melayani para tamu-tamu peserta karantina. Semua adapun masalah makan
dijamin oleh guru-guru yang ada di sini. Dijamin. Tapi asal melaksanakan apa nang disuruh, maka jaminan itu akan datang. Jangan kita memikirkan napa nang sudah dijamin, meninggalkan napa nang disuruh. Ada pintar nih tak? Misalnya kayak di sini makan dijamin sudah, baca tapas dijamin, dilundriakan peserta karantina nih. Tugasnya apa? Tugasnya apa? Menghafal Al-Quran. Itu aja. Jangan memikirkan kayak apa aku makan, jadi bemasak, baju rigat, baca tapas. Akhirnya apa? Napa nang disuruh kada digawi, nang dipikirakan hanya nang sudah dijamin. Kada pintar nih tuh, kada pintar. Akhirnya pas kakawanan ada nang hafal 1 juz, 2 juz, 3 juz, inya napa? Mikirakan baca tapas kayak apa? Mikirakan bemasak kayak apa? Mikiran makan kayak apa? Nah, sama nih kita hidup di dunia nih. Hidup di dunia nih, Allah sudah menjamin rezeki. Nang ditugasakan kita beribadat, nang ditugasakan lawan kita oleh Allah beribadat. Jalani aja ibadat nito, beribadat saja. Maka rezeki nang sudah dijamin Allah itu pasti datang lawan kita, pasti sampai lawan kita, pasti sampai. Berarti jangan ada carian lah, kada juga. Hanya manusia itu ada di andak, ada di makam tajrid, bujur-bujur kada berusaha, begena di rumah ajanya sampai rezekinya. Ada di makam asbab, asbab itu berusaha, tapi usaha dengan niat nang soleh, dengan niat nang baik, maka itu jadi ibadat. Jadi ibadat. Artinya tatap inya manggawi napa nang disuruh Tuhan. Manggawi napa nang disuruh Tuhan, sehingga napa nang dijamin Tuhan itu datang lawan inya mudah. Nah, orang diandak Tuhan di makam usaha. Jadinya berusaha, jadi pedagang, jadi pegawai negeri, jadi pejabat. Tapi inya niat apa? Inya berdagang, inya jadi pegawai, inya jadi pegawai pemerintahan, pegawai perusahaan. Niatnya apa? Khidmah membantu umat Rasulullah, berkhidmat kepada umat Rasulullah, membantui lawan umat Rasulullah. Salah satu niat saya kira usaha itu jadi ibadat. Salah satu niat saya kira usaha itu jadi ibadat. Orang jadi pegawai di pemerintahan, niat akan berkhidmat untuk umat Rasulullah, jadi ibadat. Maka rezeki itu karena datang mudah lawan dinya dan berkah. Orang berdagang, niatnya khidmah untuk umat Rasulullah, membantui umat Rasulullah. Nah, artinya aku berdagang nang ini, saya kira umat Rasulullah bantui hendak mencari ini, aku ada berdagang, aku ada berjualan. Nah, nang niat membantu itu ibarat mengambil hujung, itu kada mau banyak, kada mau mengacak di gulo, ya lah. Itu karena khidmat tadi. Nah, bila niat nang kayak itu berdagang, berusaha, itu bernilai ibadah. Artinya ini melaksanakan apa nang disuruh beribadah tadi. Maka rezeki datang dengan mudah dan berkah. Karena ini manggawi nang disuruh. Maka Allah nang sudah mengatakan menjamin rezeki pasti akan melaksanakan janjinya. Kemudian wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan salawat Allah atas penghulu kita Nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, dan atas keluarga, sahabat wasallama, dan Allah mencurahkan kesejahteraan atas baginda Nabi dan keluarga Nabi dan sahabat Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin.
Menuntut ilmu faridatun, diwajibkan atas setiap orang muslim, baik laki-laki, baik bini-bini. Dan kadada batasan umur, bila sudah sekian kadada. Disuruh Tuhan kita menuntut ilmu, bahkan Rasulullah orang nang paling luas ilmunya, paling tinggi ilmunya, paling dekat kedudukannya lawan Allah nang maha alim, disuruh Tuhan, wa qur rabbi zidni ilma, katakan hai kekasihku Muhammad, Rabbi wahai Tuhanku, zidni ilma, tambahi aku ilmu. Kan Rasulullah tuh, pada ilmu Rasulullah tuh paling tinggi, tetap disuruh Tuhan sekira minta tambahan ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bersabda, man salaka tariqa, siapa menjalani akan satu jalan, yaltamisu fiha ilma, menuntut dia pada jalan itu akan ilmu, salakallahu bih, menjalankan Allah bihi dengan itu orang, tariqan ilal jannati, akan jalan menuju surga. Jadi orang yang menuntut ilmu, hakikatnya orang itu menuntut surga. Orang yang berjalan mendatangi majelis ilmu, hakikatnya dia berjalan mendatangi surga. Nah, ini hadisnya, ini dalilnya nih. Orang yang menuntut ilmu, hakikatnya dia menuntut surga. Orang yang berjalan mendatangi majelis ilmu, hakikatnya dia berjalan menuju surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ba'du, sesudah itu, fahadhihi, maka bermula ini, masailu mukhtasaratun, beberapa masalah yang diringkas, min ba'dhi kutubi Hujjatil Islamil Ghazali, dari sebahagian kitab Hujjatil Islam Al-Imamil Ghazali. Hujjatil Islam itu orang yang hafal 300.000 hadis dengan sanad-sanadnya. Kalau muhaddis itu hafal puluhan ribu hadis dengan sanad-sanadnya. Kalau hafiz itu hafal 100.000 hadis dengan sanad-sanadnya. Kalau hujjah itu hafal 300.000 hadis dengan sanad-sanadnya. Kalau hakim nih, ini yang paling tinggi hakim nih. Al-Hakim ini itu orang yang hafal seluruh hadis kecuali sedikit. Nah, dalam sejarah Islam cuma ada dikenal satu orang betul hakim nih. Al-Imam Al-Hakim An-Naisaburi. Man ahata bi kulli sunnah, orang yang hafal meliputi seluruh sunnah kecuali jadi man arafaha, jadi kayak kita ini lah jauh benar orang bahari. Quran itu 6.666 ayat. Orangnya aja nang kau mahapal dah. Jangankan Quran, Arba'in Nawawiyah 40 hadis saja, orangnya aja nang hafal juga. 40 hadis saja. Mun orang bahari, Imam Ahmad bin Hambal itu hafal 2 juta hadis. Hafal 2 juta hadis Imam Ahmad bin Hambal. Imam Hakim ini berapa puluh juta kah hafal hadis tuh? Karena hampir seluruh perkataan Nabi, perbuatan Nabi, sunnah-sunnah Nabi dihafal. Ada seorang ulama, kalau imam kita Syafi'i itu sih din sekali maitigin hafal sih. Nah, saya ini mesti hafal. Apalagi nang berduhara mah hafal.
sakalima itihi aja hafal. Mati Imam Syafi'i itu bila sidin nang atau sidin tutupi dahulu nang lambar nang di hadapannya. Sebab bila tangan hafal tuh. Mau kayak disekin aja lagi otak orang tuh, sekin aja lagi hafal. Imam Syafi'i itu. Karena hafalan itu anugerah. Jadi masing-masing orang beda. Tergantung Allah hendak memberi kuat hafalan itu. Nah, karena anugerah kalau diusahai. Jadi saya kira hafalan kuat, minta lawan Allah saya kira hafalannya kuat. Nah, di antara hafalan saya kira kuat itu amalkan sanuqri'uka fala tansa, itu 7 kali habis sembahyang. Sanuqri'uka fala tansa, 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 sanuqri'uka fala tansa. 7 kali habis sembahyang. Kami bacakan akan engkau wahai Muhammad fala tansa, maka kada akan lupa lagi salawasan. Nah, itu kita dapat ijazah daripada Tuan Guru Haji Abdurrahman Rasau. Beliau daripada Guru Sidin di Ampel, dari Kiai Hasan Mangli, Mbah Hasan Mangli. Nah, Kiai Mangli itu wali besar. Itu Kiai Hasan daerah Mangli, Jawa Tengah kalau tuh. Jadi Kiai Hasan Mangli itu sidin bila ceramah kada mau mikrofon nih. Kada mau mikrofon sidin. Tapi bila kita hendak hadir ke majelis sidin, asal mulai rumah tuh niat bujur hendak ke majelis sidin. Jangan bersinggah-singgah. Apalagi singgah di warung jablay. Nah, jangan bersinggah-singgah, bujur saja hendak ke majelis Kiai Hasan tuh. 2 kilo lagi, 2 pal lagi, nah sampai ke majelis mendengar sudah ceramah sidin. Tapi syaratnya mulai rumah baudo, tulak ke majelis sidin, bujur hajat, fokus tujuan ke majelis sidin. 2 kilo lagi sampai ke majelis, sudah ditalingani mendengar ceramah sidin. Kada bamik, ada di majelis ini kada bamikrofon sidin. Jadi jauh nang kayak apa aja orangnya puluhan ribu kah, nah hadir di majelis. Nah, di talinga mendengar tuh yang karamat Kiai Hasan Mangli itu. Jadi sudah ada memberi ijazah, orangnya penghafal Quran. Jadi di antara amalannya saya kira bukan hanya bagi nang menghafal Quran, bagi kita nang kada ingatan ya, apalagi nang para kelali ini sudah. Nah, amalkan sanuqri'uka fala tansa. Man arafaha, siapa mengenali itu masalah, wa amila biha, dan mengamalkan dengan masalah itu, narju, kami berharap. Dan harapan wali itu ya, sama dengan doa, dan doa seorang wali itu pasti diijabah oleh Allah Ta'ala. Itu orang wali itu. Jadi orang wali itu mengharap, membayangkan ini jadi orang wali nang memang wali-walinya panglah di antar sebagian wali itu nang memang diberi Tuhan makam malipat tempat. Tabayang di Makkah timbul tak ke Makkah. Tabayang di sini timbul tak ke sini. Ayah guru di Gampa tuh, guru di Gampa tuh sidin dahulu di Barabai itu sidin sembahyang di masjid Matambirik. Sidin mahutbah, sidin jadi imam. Nah kemudian makam sidin semakin meninggi, sidin kada lagi itu. Jadi sidin serahkan ke kita mahutbah, kita mengganti sidin, imami di masjid itu kita juga mengganti sidin. Nah sidin beberapa waktu masih turun ke masjid tuh. Jadi makmum aja di belakang untuk menutupi hal tuh. Nah beberapa waktu kemudian sidin kada lagi ke masjid. Beberapa waktu maka ada lagi ke masjid sidin. Secara zahirnya tuh. Jadi ujar nang Minanto bila parak jam 12 masuk ke kamar sidin tuh, hari Jumat tuh. Nah ternyata apa? Kurang lebih 5 tahun sidin nang sembahyang Jumat itu keliling masjid Indonesia. Itu aja sih caranya. Jadi
Ada orang melihat Sidin sembahyang di Sulawesi, ada orang melihat Sidin, pokoknya 5 tahun tuh Sidin sembahyang Jumat seluruh di Indonesia. Ada melihat Sidin di masjid Ampel di Jawa, ada melihat di mana sampai Sulawesi, Papua, sama pokoknya seluruh Indonesia di Aceh. 5 tahunnya Sidin nang keliling Indonesia tuh. Jadi orang wali itu bila nang mahandaki ini sampai itu. Apalagi maharap tadi. Nah, waktu Sidin umrah tuh, ada Sidin menjelang bulan puasa habis nisfu umrah. Nah, biasanya Sidin kan sembahyang berjamaah subuh di situ kurang lebih jam 10 pagi. Jadi waktu Sidin umrah, jadi Sidin tuh sembahyang berjamaah lawan nama umpati Sidin umrah tuh di gedung tuh hotel nang tower nih, jadi dibuka jendela kelihatan Ka'bahnya. Jadi Sidin kada umpat imam Masjid Haram kada. Sidin memimpin seorang jemaah Sidin seorang nang imami. Bagi Sidin lah, bagi orang umpat Sidin. Amun kayak seorang ini umpat imam nang banyak aja. Nah, jadi Sidin ada waktu itu pas kebetulan Dang Sanak Sidin meninggal. Dang Sanak Sidin bini Haji Herman itu meninggal, dikuburakan jam 10 pagi. Pas waktu subuh, waktu Makkah ada. Jadi jemaah nih mahadahadang, ada keluar juga, mahadahadang ada keluar juga. Nah, akhirnya parak siang sudah hari Pak Ansar kah jadi imam, Pak Ansar lah. Nah Pak Ansar mungkin jangan Sidin tuh gen ngali juga Pak Ansar nih, kebetulan Pak bekas bupati kita tuh kan. Ada di antara jemaah tuh nang wani maisim Sidin, wani maisim bebinian orangnya. Jadi maisimis guru pian kemana? Guru kami mahadahadang pian nih, mahadahadang pian nanti subuh-subuh kemana pian? Napa jawaban Sidin? Aku kaberebai aja Sidin. Aku kaberebai aja Sidin. Mahadiri pemakaman Dang Sanak Sidin. Dijawab Sidin, ada isimisnya. Aku kaberebai aja Sidin. Nah, jadi orang wali itu sekejap sampai ada pun nang bajal kisah pakai ini pakai itu tuh kisahnya aja orang tuh. Nah, bila kada parlo orang kada mau memakai ini tuh. Nya bedanya orang wali lawan orang yang bersahabat jin. Kalau orang wali itu hendak ini timbul. Ujar guru sekumpul juga, hayalan itu bagi orang-orang wali jadi kenyataan. Mahayal hendak maka timbul maka. Amun orang bersahabat jin itunya mau diangkat terabang, jinnya melihat oh taliwati Jakarta, taliwati Malaysia, itu orang bersahabat jin bisa bila masih melihat nang di jalan ini nah. Jadi nah ini orang wali mengharap nih nah. Narjo kami berharap. Harapan tuh alahan pada nang hayalan lagi ini kisah. Maka nang berharap siapa? Wali kutub muridnya Imam Abdullah Al-Haddad. Ayo. Kami berharap lahu bagi orang minallah dari Allah ayyakuna bahwa adalah itu orang min ahlil ilmi daripada ahli ilmu zahiran baik ilmu zahir syariat wa batinan dan ilmu batin hakikat. Nah, jadi orang nang bujur-bujur belajar kitab risalah jamiah ini insyaallah akan dapat ilmu zahir dan ilmu batin sesuai harapan daripada si pengarang. Wabillahi taufiq. Dalam kitab ini membahas masalah tauhid, fikih dan tasawuf terakhir. Jadi fikih, tauhid, fikih, tasawuf. Tauhid, fikih, tasawuf. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una
وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.